jemaroñ ke leḷọk juon kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok. Ṃokta iọkwe im jota ñan koṃ. Iọkwe im Merry Christmas. Okay. Ñan ṃokta joḷọk aō bōd bwe ña iban itōn kōnono kōn aō ipokpok, im ejjab lukkuun eṃṃan ainikieō. Ak ewōr juon eo me enaaj bōktok naan ko reḷḷap ilo etan group kein raar deḷọñtok. Wōn ṇa bar group kein, ewōr ruo bōran group in. Jaar jeḷā ke ewōr jet ro ṃōttad jān jab in ṃōkaj. Ejja eklejia eo nejin Queen of Peace, ekwe errā ijin baaṃle ko eḷaptata ro jibwier im nejier. Rej kobatok ippān eklejia eo juon ṃōttad im Anij kile aḷap jeje eo im enaaj bōktok naan eo ilo etaṃ eo aolep ilo jota in. Aḷap jeje. Koṃṃool President Martin Lele. Jiṃṃa ej ke Santo ro rej bar ijin eo. Elōñ eṇ tok jān Santo? Errā ro ba, e? Okay, eba. Eba ṃoktata, joḷọk bōd bwe ña iban jutak bwe ejaar metak ñan ijin ak Mike, ro reḷḷap Mike, joḷọk bōd. Ejjab meḷeḷe bwe ña ijjab kautiej eok ak kwōjeḷā kōjro aolep jorrāān ṇe. Ṃoktata kile Anij kōn karōk kein an ñan kōj ilo eklejia eo juon, ad ilo aelōñ in, eklejia Katolik. Im kile ṃanit eo, irooj ro emān Rālik an Ratak kab irooj ro Ratak. Eḷaptata mọjān in me jej kejeje ilo āne in kein, ilo āne in, mọjān an bwio Jeimata. Im kile Mike. Lerooj Jilolo me kar ta ña ej kobatok āne in an ḷōmṇak im aolep men rej pād. Im eban kanooj ḷap aō kōnono bwe ejjab kanooj ña eṃṃan aō kōnono ak bōtab ij kotak meḷeḷe ilo naan kein. Im ejjab kāāl men in bwe ri-meḷeḷe ro jān Rear ilo aer kar kakūtūtū Jisōs, raar itok jān Rear. Im raar loḷọk Jisōs kōn gold, ijin. Ejjab āinwōt kōjeañ. Kōjeañ itok kōn al, men ko me kōjeañ ar bōktok, rice im kāāne, im kab jāān eḷaptata. Im men eo eḷaptata ilo aolep men iọkwe eo. Im mekartata ebōd, im ebōd men, ebōd awa eo. Men ko me jen kar kōpooje. Bōtab ejjab bōd ṃanit eo. Bwe jej kwaḷọk wōt ke jej kakūtūtū Irooj ḷōḷḷap in ad. Im ejjab ñan kōjeañ rūtto bwe kōjeañ mootḷọk. Ak men in ej juon men in kōpeḷḷọk mejād ñan ajri raṇe. Bwe kōjeañ ar bōktok er. Bwe jej katakin er ilo ad bōktok er, jej train er. Bwe aolep iiō ejjab wōr iien kakūtūtū ñan er. Eḷaptata ke ijekein jikier, jikin Irooj ḷōḷḷap Mike, ilo Bojwato, kōjeañ ṇe ie. Ilo Kujuku, bar kōjeañ ṇe ie. Im eṃṃan ñe jenaaj kōmourur ṃanit in. Āinwōt ami jeḷā kōn kabuñ eṇ ad ilo eklejia eo juon bwe light būrōrō eṇ me candle eṇ me ej bwil jān raan ñan raan. Ekwe kein kakeememej ke Anij ej mour ippād jān raan ñan raan. Ekwe āinwōt bar kōjeañ ilo ṃanit in. Kōjeañ ej aikuj kakūtūtū būrueir ad, im kōmourur ṃanit in. Bwe kōjeañ ḷak jako, raṇe tok ilaḷ, ke rej pen jiroñ ilo jekā jikier, ren bar jeḷā ṃanit in kairọñi. Bwe kōj armej in ṃanit. Ke ejjeḷọk ad ṃanit, innām kōjeañ jerata. Eḷap ad utiej būruod kōn ṃanit in ad. Bwe irooj rein ad, eḷak jako jined im jemād iturin, erein me rej kakapilōk kōj kōn ṃanit in ad. Im unin ad jeṃḷọk jān aolepen laḷ in kōn ṃanit in ad. Im mekarta ñe edik ilowaan jar in, Irooj ḷōḷḷap Mike, ak jadikdik jar in, kōmij jar tok ilo jān aolep. Im men dedeḷọk kaṇe me iar kōjparok, iar kōnnaan kake ḷọk, kōjparok ilo etan Bata, sister eo kab Monsignor an ṇe. Im eklejia eo eḷaptata an Santo, kile ri-tōl jar Thomas, im kab president eo an eklejia eo Katolik, ilo Katolik, eklejia Katolik ilo Santo. Ekwe, kōn naan kein reitok, ij bar kōjepḷaak in ñan eklejia ṇe ad ñe ebar wōr men, ñe ejjeḷọk, ekwe, Jenaaj leḷọk ñan ro eḷap bwe en ba jidik. Koṃṃool. Alikkar ke, koṃṃool Arden. Alikkar ke ma. Merry Christmas. Ebar lukkuun eṃṃan aō kōnono bwe iwōj mejin. Jenaaj mejin ej lukkuun bwe en kajoor. Ña kain armej ro etan ejaje nañinmej. Ak eñjake, im jeḷā ke eḷap nañinmej. Ak eban aetok me ijo ij ba im ilo iien eo ij kaṃṃoolol Father, ṃool tata, im aolepen ro ilo eklejia in me rej bōk eddoin Ijit kab Santo. Eḷap an eṃṃan juon iien meñe inañinmej ak ṃōṇōṇō eḷap wōt aō ṃōṇōṇō. Eṃṃakūtkūt iar jerkaki im itok. Im eḷap aō lukkuun kōṇaan ilo turin mejaṃ in. Koṃ eṃṃool kōn itok in ami eḷaptata kōn men kein koṃ ar barāinwōt bōktok. Ak āinwōt eṃṃakūt iar kwaḷọk meḷeḷe in ke kanimān meram. Men eo aorōk jota in ilo ami jikrōk tok, jade tok. Im iroñ ainikien. Menọknọk ḷọk iaan, ñan armej ḷọk iaan. Rainin, men kāwij in taḷa, reban kōnnaan ñan kwe. Ijaje ewi mejaer im ewi lọñier. Ak koṃ, ña ilukkuun ḷap aō reiwaj im lale ami an jijet jān reitok. Kōjeañ ej roñjake ainikien doon ilo aolepen iiō eo ej jeṃḷọk. Kōjeañ ej juon in iiō ej bar pedotok im jej kaṃṃoolol. Kōṃanṃan im letok mour im ājmour. Ñe bar ba eḷapḷọk ñan koṃwōj aolep. Merry Christmas, ñan juon new year ekāāl tōmak ke juon ej bar jino āinwōt iiō ko ḷọk, āinwōt an aḷap jeje ba ejjab juon men ekāāl. Ak ñan ej pukot doon, eṃṃōṇōṇō ippān doon, kaṃṃoolol doon, ilo ad wōj pād im jet ña ke jukjuk pād kein ad ilo emejaje kab ilo Santo. Ekwe, ṃokta jān ami aō rọọl, ewōr jidik dān pojak ñan koṃ, kaḷoor būruōm iaō. Edik, kandik kanniōk eo, dik wōt jej. Bōk ilo ṃōṇōṇō, ñe koṃ ejjab ṇa, ekwe, jouj im rọọl ñan ṃōṇōṇō, ṃōṇōṇō, kōmatmat ḷọk. Merry Christmas. Well, Father, would you please say the grace for our meal tonight? Thank you, Father. Loving Father, thank you so much for this gathering as we greet Merry Christmas to our relatives tonight. And we also ask you to bless the food and bless us who will partake for this.